kemudian Allah Tuhanku sempurna, kemudian sidin yang sempurna. Nah, lamun nang kaya itu, insya Allah hati kita itu sehari-sehari bertambah himung, bertambah senang, bertambah lapang, bertambah gembira. Dengan adanya hati senang, hati gembira, maka badan kita sehat. Dan orang melihat kita awet muda. Kenapa jasidin itu aja sasar sehari kita sasar bermanis serupa. Kenapa resepnya? Hajin meminum jamu Madura. Sebenarnya resepnya itu adalah hati lapang. Hati lapang itu karena ilmu ada di dalam hati. Di antaranya sudah yakin bahwa ada bisi Allah. Allah itu bersifat saraba sempurna. Kada ada kekurangan sesuatu pun. Dan yang bersifat sempurna ini milik bagi kita. Allahu Rabbi. Allah itu milik aku. Di samping itu apa-apa amalan yang diberi sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat samaniyah diamalkan saban subuh lawan saban maghrib atau mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Aba ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin 4 kali berturut-turut. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Jadi tarekat samaniyahnya itu tadi diamalkan pagi sore, doanya pun 4 berturut-turut, sekurangnya limbah sembahyang subuh aja. Kalau bisa sore pun dibaca 2. Pertama, orang mengamalkan 2 macam itu tadi, tarekat samaniyah dan wasiatnya. Pertama diberi ilmu ma'rifat. Yang kedua dimurahkan rezeki yang halal. Mana sugih, mana halal. Hakunlah. Sugih, halal pulang. Nomor 3 ditulis jumlah wali kutub. Jadi anak-anakku semuanya barilah waktu limbah subuh, limbah asar atau limbah subuh, limbah maghrib. Baca la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut. Tasbih jangan kada bisi. Kopi jangan kadang minum sedikit barang. Dan yang lebih-lebih penting lagi dirancaki duduk di majelis wali Allah. Nang jelas sudah Datuk Pelampayan itu wali, itu jelas. Kalau kita ziarah ke sana duduk. Duduknya aja berapa situ hitung memecah intal. Belum lagi kita memandang akan kuburan situ.
belum lagi kita membaca Yasin, belum lagi kita membaca tahlil, belum lagi kita membaca wasiat beliau. Setiap orang ziarah ke makam Kalampayan, Sidin minta kepada pulang nang ziarah membacakan wasiat Sidin di dalam ziarah itu, yaitu belum lagi kita membaca wasiat beliau. Setiap orang ziarah ke makam Kalampayan, Sidin minta kepada pulang nang ziarah membacakan wasiat Sidin di dalam ziarah itu, yaitu pertama membaca Qul huwallahu ahad 13 kali, sholawat Nabi 14 kali, Fatihah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Ini supaya anak-anakku semua nang ziarah ke Kalampayan jangan kada membaca wasiat Sidin itu. Ada aja tulisannya di muka kubur itu, ada wasiat Sidin itu, ada tulisannya. Pertama membaca Qul huwallahu ahad 13 kali. Sholawat macam-macam, sholawat sallallahu alaihi Muhammad ka, Allahumma sholli ala Muhammad ka, 14 kali. Yang ketiga surah Fatihah sekali. Yang keempat Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Lain dari itu terserah nak baca Yasin, tabarak, batahlil. Hanya meminta kepada Allah, bertawassul, ya Allah ya Tuhan, ulun minta kepada Engkau dengan berkat Datuk Kalampayan supaya ulun balaki ulwijah. Astagfirullah, salah diralat. Masalah tuntung bacaan, ya Allah ya Tuhanku, ulun minta kepada sampian bertawassul dengan Datuk Kalampayan supaya ulun guru ijai dapat bini pulang. Nah itu bujur, kada salah kada. Amin. Nah kadudi tasbih ada di badannya. Malaikat Allah Ta'ala yang di langit semuanya memintakan kepada Allah supaya dosa-dosa orang itu dihapuskan. Jadi kira-kira anak-anakku semua jangan ada nang kada bisi tasbih. Jangan tasbih nang di dada itu aja 2 biji. Lawan nang di patangahan tasbihnya sebiji. Ada kalau di patangahan sebiji nang mencingi ada. Dengar kah? Jadi ikam bisa tasbih berapa? Hah? 3 bujur sudah 100. Kalau abah bisa tasbih 2. Nah, terbanyak ikam di situ. Marilah tasbih sama-sama kita praktek supaya menjelang. Andai kata tasbih itu nang 33 kah, nang 100 kah lawan kepalanya ada di badan kita, senantiasa malaikat mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa kita. Walaupun kada dikantek lawan tangan, asal ada di kantong. Ibaratan membawa jauh tasbih. Sepalik. Lain nang 3 dari lain. Menukar tasbih buntungnya. Nang murah-murah aja, jangan nang larang-larang. Asal ada bisi. Apalagi kalau bisa mengambil ijazah tasbih lawan guru itu mengambil ijazah lawan gurunya,
sampai kepada Sayyidina Muhammad SAW. Yang diantara fadilatnya ijazah tasbih itu masuk surga bi ghairi hisab. Limbah bangun dari kubur tengah dari dalam surganya aja. Kada tahu bapanas di padang mahsyar, kada tahu betiti siratal mustaqim, kada tahu betimbang, kada tahu berhisab. Pokoknya bangun di kubur ada di surga. Nah, itulah ijazah tasbih. Satu lagi ijazah bersalaman. Rasulullah bersabda, siapa bersalaman dengan aku dan sampai hari kiamat, jazah musafahah, saya masuk surga kalau berhisab juga. Ada lagi yang semacamnya berasuk tangan, kalau bersalaman minta, berasuk tangan minta. Ada lagi itu libasul khilqah. Guru itu memasangkan pakaian yang kesiden diandak di kepala, diandak di bahu. Nang bakas pakaian guru itu diandak. Atas tasbih nang pakaian guru diandak di tangan. Itu semuanya satu persatu daripada 5 perkara itu adalah tujuannya masuk surga bi ghairi hisab. Dan itu ada silsilahnya dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, minum kufi. Selama rasa atau bau kupi masih ada di rongga seseorang, maka malaikat semuanya mintakan kepada Allah supaya dosa orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kepada anak-anakku yang udah mengambil ijazah bersalaman dan tasbih, hendaklah jangan kena menginum kopi sehari semalaman walau sedikit barang minum kopi. Nah, selama kopi itu masih ada di dalam rongga kita, baunya, bekasnya itu, malaikat mintakan ampun segala dosa kita. Yang ketiga terakhir, selama kita duduk di hadapan atau di majelis orang waliullah, selama duduk di situ malaikat semuanya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lo nang mati sama, nang sudah dikubur atau nang belum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kau pandar lagi, dan kita kada kau melihat lagi lawan sidin, dan kita kada kau lagi bahasa salaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup, kau bersalaman lawan sidin, kau melihat lawan sidin. Apabila sidin melihat kita, atau kita melihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, inna lillahi rijalan man nadha ilaihim nadratan sahida sa'adatan la yashqa ba'da abada. Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atau beliau pada melihat kita, tapi kita melihat non beliau, ada cengangnya kita orang sidin minten, maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat.